Azemera kuja ku kivi, tuzomubwira ko aryamye mu gitanda. Abo ba fonctionnaires utereke mu gisata cawe ic'abenegihugu bungutse ku bikorwa vyawe cutaha. Nico gituma ubu budget, muze murabe rero budget ya 2025, muvuga ngo discipline budgétaire, umwe wese azosinyira amahera ndamuhaye, anyereke n'inyungu azonyereka umwaka uheze. Budget tuzovotera ama provinces, ama provinces ni atanu. Dushaka iterambere ry'abenegihugu. Budget izoba ari iya province. Umushikiranganji wese ategereza kwerekana icyo azokorera muri province. Tutakibonye, yarayibye ayo mahera canke yagumye mu isanduku. Yagumye mu isanduku naho ntaco amaze, aca ataha. BRB itegerezwa kugarukana agateka kayo. L'autorité ya BRB itegerezwa kubaho kandi BRB ikubaho. Uwuzoyigaruka azoba agaye BRB, azoba agaye igihugu. BRB itegereza kugarukana ubutegetsi bwayo mu mabanki, vyanka bikora. Ico ni ca mbere. Tugira tugarukane agaciro kera k'Uburundi. Ayo mwabandi mwaca mukoma amashi. Dushaka no kutagira agaciro. Niwe mushaka ritagira agaciro, turarigarukana agaciro kayo. Kandi mwese muzovuga muti ivyo yavuze ngibi. Je ndabivuze mwese mukoranye Imana nicabona kabisa. Agaciro kera ry'Uburundi gategerezwa kubaho kandi kakaboneka. Gute? Jewe ndiko ndagira mobilisation générale ku vyerekeye production. Iyo ni stratégie ya mbere, mobilisation générale des citoyens burundais. Production iteza kuba nini na transformation de nos ressources naturelles. Ubutare dufise ngaha burenze. Jewe ngira tuje ku kivi. Jewe nimutabona Uburundi bushoye hanze des conteneurs, des conteneurs, abo banze mubwire ngo ayo ma devises ngo ntayo. Je tuzoshobora, ndabizi, kuko tugira rutangura ikivi. Nzokwigira jewe nyene nizanira ama sociétés azi gukora ubutare, ndabazane twicarane jewe nyene ndabigene vyanga. Amahera ari mu mihana, abantu bashaka bayasubiza nabo nyene, bayasubiza mu mabanki. Abantu barutiye ayo mahera nababwiye, usanga akarutira 500 000 000 rimwe, 500 000 000. Ugiye kuriha iki? Je tuvugane ukuri, umuriyaridi ugiye kuriha iki? Ntazobura uwo guba yoburura tukayafata, ni akazi kayo. Amabanki mugerageze mukurikirane ayo mahera. Ayo mahera ayajanye, mukamubaza muti none gutaransfera vyakunaniye? Mukabaza namwe. Ayo muri abakombata contre l'État, sawa, urumva ntavyo mwogira. Mugani niba muri mubaye abakombata pour l'État, muzobikora namwe, muzodufasha gucungera amahera y'igihugu aja. Kurwanya blanchiment na noircissement. Amabanki mufise résistance itagira uko ingana. Je ni mumbarire, kubera iki mwanka crédit documentaire? Mbwira. Mukorana bajya badandaza, murakorana mu kwiba. Mbwira ico muyihora crédit. Nta kundi tuzorwanya blanchiment, nta kundi tuzorwanya noircissement tudakoresheje ama stratégies yose. Mbere muvyumva, uwuzovyanka aravyanka. Ubu twahamagara aba investisseurs, abandi bazoza bainvestisse hamwe nabo mwugare, nta kundi, kuko n'ubundi ntaco mutumariye. Crédit documentaire itegerezwa kuba de mise. Hanyuma iyindi ngingo ni discipline budgétaire kabisa. Discipline budgétaire, hajya ubu hariho abavuga ngo waravyugaye, urabona waravyugaye, mu gituma ngo abamishikiranganji badakora ngo kubera wavyugaye. Urumva bavuga ngo ataco nibashe canke ndabihebe. Nta gihugu na kimwe cigeze gitera imbere kitagira discipline. Naravye ibihugu vyose, vyose ni discipline. Mugabo ncasanga hariho abandi bikowariza pour les disciplines. Kizima dufise amategeko y'igihugu azokora. Vraiment il faut ko ihera risohoka rigiye gukora igikorwa kiboneka. Ataco werekanye, nta kundi. Amasoko ya leta niyo aberamo ivyo vyose. Mbega je hari ikintu kintangaza. Hariho abantu bamaze nk'imyaka 30 batsindira amasoko ya leta gusa, mugabo ushika batanu, abakozi 10 bafise. Abasaba basoma rero atari abakozi 10. Woja kubwira uti: "Nyereka ibiro byawe, nyereka abakozi ukoresha," ntagira. Mugabo amaze kurya inyungu y'amamiliyari arenga 100. Erega ivyo vyose dutegerezwa marché public dusubiremo neza, uterekanye izokoresha inyungu ukuyeyo, tuba tuti: "Wewe twazana atakigenda, ntuzugaruke mu isoko rimwe." Nuko dukoresha ibibazo, tugashiramo ama conditions. Erekana projet, wewe niwunguka amahera uzokoresha. Ariko kuja kugura ikintu mu Bushinwa bisaba yuko nzana umuntu atanazi n'ico kintu icyo aricyo. Ehe, ntuzi umuntu ntazi no gufyonda na ordinateur, ngo agira ngo yatsindiye isoko no gufurnisa ama ordinateur, atazi no kwifyonda. Umuntu ntazi ibiharage iyo birimigwa, ngo yatsindiye isoko yo gushora ibiharage. Umuntu ntazi n'inka zororerwa, ngo yatsindiye isoko ry'ugushora inka. No ubu tugira tugire bije neza n'ama marchés publics, tuyi réforme ya code de marché public. Uwuzi ko yamenyereye kurya ivya gusa kabisa, kuva 2025 nave. Bamwe baraza ngo ndigihanganye, ngo jewe ngo urubanza guhagarika, ngo bivuye hejuru. Hamwe hejuru ni hafi. Ibi byose nivyo bizana ubutunzi bw'igihugu. Hamwe ata muntu yigira king maker. Ukabera hari harigize ibihangange byigize ibi king makers. Aya nimwaba mushaka kwitunga ry'igihugu rikomera, twese Abarundi dutegereza kuba chini ya sheria.